Kau lo, Den. Jalan lu. Mai manyuruak siko lu. Kama paja ko yo? Kami kan ka manyuruak ni, tak kama-kama paja ko. Mana daster paja ko yo? Oi, Amel! Pasti kau ka manyuruah den, nak? Oh, di siko kau yo? Iyo, aden ka manyuruah kau. Aden ka kakak kau, kau mah? Bialah. Ayo kau suruah ni ko. Balian den sampo, sampo lah kadangan kau. Intinyo. Pakai isi kau tu lo. Di ma balinyo? Tu ah, di kadai si Nur tu ah. Manga nak kadai si Nur nak kek kau seh? Nan ni aden bawa, payo kau jauh tu stek, biar kureh badan kau tu stek. Jangan gadang. Ni aku capek. Capek stek. Sai, sai, Den. Deh, ma lah anak tadi ko ah. Anak gadih lai baduo. Ah, dak tantu jo karajo doh. Oi, cuci lah piriang di balakang lah baleak-leak tu ha. Sibuk se di HP, di HP ka di HP se. Alah, Mak. Suruah lah si Amel tu, aden Mayo. Mak tahu dah, no. Tu piriang lah baleak ah. Sibuk di HP lah. Amel, Amel makan dulu. Eh, baraso bana den dapek anak nyo lah. Mak ado dapek katolongan doh, anak gadih lai baduo. Amel ado, Mak, biar nyo karajo lai. Yo, mano? Inyo pai kalua, nyo urusan lah santai, nah. Yelah, alah. Anak wak, lapo lu, ah. Wah, sampo yang kau nio tu, ah. Ndak bisa kau main elok-elok. Kalau bisa tu lah, mah. Sampo lah rambuik kau. Oi, dari ma kau? Tu ang suruah bali sampo, mah. Aku piriang baleak di balakang. Tolonglah cuci piriang tadi tu, ah. Alu kau duduak. Malah sae karajo kau tu, samo sae. Anak gadih baduo karajo, ko sibuk di HP, ko sibuk malah. Tu piriang baleak di balakang, anak den lah manangih lu, ah. Mak, den nak karajo piriang, Mak, biar pajang lah. Ah, cuci lah, cuci lah. Kau cuci lah, Bel. Den ndak bisa mancuci sabun tu, den, doh. Tangan den lecet, tangan den, den tau kau. Kanai suruah ajo den baru lai, co nak tiri den taruih. Den kunyah tu sadolah tu lai den, udah mana den makan sadolah lai. Rasa sadolah den. Gagah ni. Dah, mah. Cuci ya, mah. Mel. Mel. Oh, Mel. Ni. Ah, tu sia di lua tu? Ndak tahu den, Mak. Caliak sajo, Mak surang. Ah, lah di HP sae. Bilang tu, Mak, papa tu. Dek Ma. Dah Mel, Ma. Ah, ni dalam. Masuklah. Dah, dah, Ma. Baik, dalam, masuklah. Masuk situ, Ma. Bang Agung, Ma. Bang Agung, Bang Agung, Ma. Beauty. Hei, baa kok kau se nan jokek, ko nan mati jokek-jokek nan manantu sae. Jadi nyo mancari si Amel kamari ko, Ma. Ndak, bialah, Ma, ndak marah, Ma. Iyo, Ma, Ma, Ma. Ma. Baa kaba, Ti? Mel. Baa kaba? Bang Agung. Bang, Mel. Apo pacik cowok den? Weh, masuk ka dalam. Wah, Ma. Masuk ka dalam, baik, cek den, Bang. Ah, dek kau. Jadi, pai, Wak? Iyo, capek lah. Ado lah siap. Ado nyo mau dekosnyo, Bang, ah. Jadi. Nah. Lah, pai, lai. Bang. Ah, apo, Dek? Pai. Bak, apo, Bang? Yo, lai di ipa, Mamel, lalu salah urang lain tu, dek Bang, no, mah. Dek, mantap. Dek. Awak ado paralu baduo, Bang. Tu, Bang. Maso duo adiak den? Yo, ndak masalah ge tu doh. Yolah. Mamel inyo. Capek lah, Mel! Iyo, Bang, ah. Jaleh Honda ko barek, alun badan den lai doh. Abang yo lamak gonceng baduo, mah. Lamo bana muko-muko ko. Den lah panek mandorong. Inyo lamak gonceng jo adiak den baduo-duo. Mak, Bang, duduak balepok-lepok siko baduo-duo yo. Amai panek ka dorong dari situ ah. Tapi Mel nio kuruih, tu kan olahraga tu, nak baa tu doh. Buliah ah, mantap tu bantuak body saketek ah, ndak salah di Mel yo. Karancak sih. Jadi, kak. Elok-elok. Elok-elok lah, Mel. Sakik lah, Bang. Oh, tu sambuik ah. Jan mangambuak dulu. Panek den ko mah. Tapi abang sayang Amel mah. Aduh. Manga Amel model tu? Caliak lah, Bang. Yo nampak dek den. Manga, Bang? Yo manga baduo model tu? Yo adiak ah lo salahnyo. Adiak dek Bang mah. Yo adiak kok tu. Yo mangecek yo kau. Jan mangambuak lo. Mel. Tu manga siko ko di bawah-bawah pohon ko? Yo barangin-rangin kan seru. Wah. Bang baduo tu yo seru yo. Yo kan ado Amel sini, Bang. Ah, kini ko Bang baduo Amel ya. Nah, tu mah. Nah, yo. Alamak, diam lah, lame dek nah. Nah. Ah. Iya, iya, nah. Ma piti, Bang? Pakai tu, Bang. Tu Bang Haji tu, ah. Iyolah. Ciek se kan? Tu den baa? Kau baliak lah den nah. Ma piti kau? Yo. Nampak dek den sakali lah caliak lah yo, Bang. Indak, indak. Oi, capek kau, Stek. Ko Bang sayang ah. Iyo. Awak cubo duo. Jadi lah ada. Nah, ko pipet yang duo dah yang. Ah, paja. Bukan lah paja tu ah. Batua, Bang. Hah? Batua lah. Kasih yo, Bang. Maaf, Bang, yo. Bukan inyo tu, sangajo kan den ka basiraman. Nah, tu dah maaf, cikgu, ah. Inyo den tu. Maaf, Bang, tu. Ale, alah lapeh awi kulik den. Maaf, Bang, tu, ah. Nak minta maaf, Bang, tu, mah. Padiam lah, Bang. Jan bacakak juo, minta maaf, Abang, mah. Ini, isuak Bang cucian, isuak. Banyak kecek, mah. Anok lah, lai. Maaf, Bang. Cik baduo minum, Mak. Iyo, iyo, maafan. Jan diulangi lai, nak. Ndak, ndak. Isuak Basah, ha. Iyo, Abang ado ka Abang kecek kan, malah. Apo? Lagi tutup, kok. Kalian nak desu? Ndak, balikan aja lai. Tanang lah kau. Di ma, Bang? Manga, Bang? Lah, Abang minta tolong jo Amel sana. Tolong apo? Bang jalang pitih Amel 25 juta jo proyek Abang. 25 juta yo ndak ado doh, Bang. Bara adonyo? 10 juta lo nyo mungkin mah. Nyo buliah Bang salang lo. Nyo bisuak di ujuang untuak awak baduo je tu. Lai. Yo, tu ado Bang bensin. Ayo, Mel, kasih dulu deh. Bisa shopping lah, sayang. Iyo, Bang. Iyo, shopping bentar. Shopping, shopping, shopping. Mau shopping aja. Mau, mau, mau. Apo nio ti Bang balian tu, tenang lah. Kalau manganti itu salayang lah, Bang. Karena mati Bang labiah sayang ka Uti daripado Amel tu. Oh, antahlah, kau malah dan kau dapat kabar kita. Abang nio manakan Amel tu dek pitih tu. Tu tantu tadi manga Abang tu. Tanang se lah, bisuak kalau lancar usaho Bang ko, awak nikah lai, Dik. Tapi anak pisang lah, awak kadang se. Bagatu. Iyo. Yo, untuak ka depannyo, namo tu. Tadi namo tu Amel tu ni tambah merah, merah kuah. Tadi itu yo. Sebenarnya tu ndak sukut, ndak nurut tu kakak itu, Bang. Wah, lai. Tapi pitih kok kapur lai, Bang. Ah. Oh, jadi ko tujuan pasal kau ka den? Hah? Manga, Bang Mel? Manga kau, Mel? Manfaatan den. Manfaatan manga? Baik, nanti dia nak di rumah, nah. Nak doh, aku di nyu rinten. Manga kau? Kamu sih, Bang, cok lain, mah. Ih. Sangko Bang lai ka tulus samo den. Manga, Bang? Samo se Bang samo yang lain tu mah. Indak tu manga-manga, Bang, tu. Ko tujuan Bang. Lah, lah, Bang. Mel. Mel. Amel. Amel. Tinggaan Bang, Amel. Dek manga aku, ah. Amel. Ma cewek di IG dah. Cewek ma, wah? Cewek di IG dah. Oh, ganteng baru datang, wah, dah. Wah. Dek, dek. Hello. Ado apo, ma? Oh, iyo, ado apo. Seksi, seksi, bu, ah. Ostam, tronton lewat, tam. Iyo, tronton, tronton di sia. Maaf, Bang, maaf, Bang. Sia, tam? Urang dakek rumah, ma. Sia dong? Urang dakek rumah tetangga, sia. Jago. Manga? Nyo manfaatan se den nyo. Ba tu? Nyo pai managih ka si Uti dek, Bang. Wah, betam. Tu ba lai? Mungkin dek tampang den buruak mah, Bang. Ayolah, bawa lah duduak sakolah. Bawa lah duduak tu. Bawah lah duduak. Ih, baa, Tam. Nah, pun lah Agung je. Baa, nyo pun baa ko. Ndak lo, cik, Agung. Nyo manfaatan se den nyo. Tu nak, nyo minta pitih 10 juta. Den transfer kiro baru duo di situ. Tu baa lai? Iyo, maso iyo dek, Bang. Aden nyo minta pitih 10 juta. Nyo bae pai maabian baduo jo adiak den. Tu den ndak tarimo doh. Oi, ulah keterlaluan bana itu mah. Nyo suruah den mandorong Honda, gai. Ha. Kini tujuan den nyo mambuek inyo manyasa. Udah iko tu lari pajanyo. Ah, tu ndak ado sisi, Tam. Bisa dirombak, ah. Bisa, den itu ana marombak-rombak, masalah yang den yo. Ah, tu lah rombak, yo. Tu. Buek den rancak, buek nyo manyasa. Buek montok yo lah, ha? Oh, padih nyo. Bisa tau. Tu dicubo tu lah selan tu, Kang. Bisa, Bang. Salayang nyo. Ah, ni bela pulang lah. Den pai pulang lu yo. Bela, bela mandi di rumah. Yo. Di lamang ka perlu tu yo. Yo. Dia hilang satu sial tu. Bisa, dia kan pandai barombak. Oi, itu salayang aja dia. Payah mamapek itu mah. Galeh den tu mah, Tam. Betul-betul nak lampu ah. Salayang nyo. Ayo ka sirang tu lah, Kang, lah. Nah, lanjut cerita tadi lah. Lah. Ba cewek yang datang ah. Itu tronton tadi. Yo. Itu tadi no. Ba eh. Ajak itu bos tadi lah. Yo, saldo di ATM lah abih tu ah. Bisuak lai Amel magiah. Misian. Balah kaka lai. Ku telusuri. Ko ndak Amel ko yo? Iyo Amel mah. Mana beda ko? Lah kamih ni ya. Amel kan? Ayo. Agung, mantan dulu. Oh, Abdul yang mamanfaatkan Amel yang kayak boneka tu. Yang disuruh-suruh, dorong Honda nak takana dek Mel tu. Terakhir transfer pitih kan? Iyo, suruh dorong Honda ya? Iyo. Oh iyo, kenalan lu pacar baru Mel? Yang tarimo Mel apo adonyo, dak kayak ambo. Boy, pasan den kawan ah, indak padusi yang modal laki-laki tu doh. Tapi laki-laki yang modal padusi. Kalau padusi yang modal laki-laki, ndak ado hargo diri ang doh. Apo?